PP1, PP2, grade 1 gwika grade 3. Eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na boigo baisaine. Nigere nsemo tabwatiriogi erengia asobosomera. Mbabwata magacho yekerero. Nkurwe bali ndagira ya balanced diet nechigari cyobosombi. Nkwegeria bale amangana y'ubu Kristo eri ukorongeje chimbwa cyabana bamura n'abanyaruka. Lero eskuru ngia asumurubiri CBC imeyakisi. Nigo babwate ebirasi bibwata mabaga manene. Laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokiwa bakogosoreria. Mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigotiga magiga chigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagutuka ensemo ya nyatiko angena mwisho walami chikilomita isano chuka kubwase tauni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakirisimi asenamba enoti isano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne zetu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano ne zetu isano na ibere isato isano. Potters Premium School nyorero mwana ribaga genkyo. Bono ga kimbororo kiobo no mugondo yone esuguma yoka. Monchumurikire bono na ukwani andonzi asobereta semargoba yabono chinga kiniko kwaligani ya SMS ya mungana majia yaro kumanyigati ya reto berto kwaligani ya kurose mambia yaringen tamben weka chinse chigabono chiabono margoba seri bonya reko sansamuranira unabali kibaitwere bako ya sangere ya litukaliga ne ya ijuma tokorkana egesero ijuma na manga bono abereka okorekana litukone litambe na manga ne mono litukaliga abali bako chengera obusibuli bwabo anemono nyumba kiri cyoboraliya litukoliko chengero kiro mwaka sitariki 3 omuti nyoga 5 umujego bwo chengera cyumba cyoboraliya aiga sorongoro gusini gokorekana ase county ya Nyamira abwasomono galwe county ya Nyamira eno kokero abakawo ikirana gosanga amona baraliya aseri tukaligana mange habereka okorekana ayonto ko chikumurikira senchira yubime anemon chiskuru bono ego cyasukigu mutwe wekasenga kitamanyereri ribono chira chikoiguru kunogo chika kurwasomore wense William Samoei Ruto na koregana tumanye bona senchira wekirano stariki nisato omuchenyo gatanu mwaka bwechiri bubere na merongebere nene ekatwe ko manyibuna genreto watekana wegono twanyorere SMS ito yamngana mayan orito kubwatira nerego itira somo na bwimanyereri gakuru ko Lydia Mose ekerekeri Petronira Mukira akone kichubi cha mulugi cha goikere asenchira ebwenete nyira bokondra gotobwati goterense mele mtandao ensemeli ya Facebook na bogo tunyira bunandizi TV News Digital abegensemeli ya YouTube na bogo tunyira bunandizi TV News to basakweba gotobwati weterase website yete ya butambe buna www.indistv.net onyare konyora yo nanda mange bunagendrete watakanyira wana sobo tukubwalero chikira gesto cha butukondo chikotora mubunge oktocha cha South Anthony Kibagendi oitora sanganera segesere juma ili tukaliga bono liya juma tate kero chara gisa tonenu as ubutukubwalero ubyukagire ochigoikirana SMS itotunyargo sanga na komurikira mange kolende gotakole byo moncho murigire bo igonyera buna ndochi gotwara ensemeli chigosori kubwatakana nebitango bitali kunyara gotangeka aseri tukuliya turasangana mangana majya goikajideke kachiriya cyo muri tangane kima tatunyara mangana yo senchera yoko ya chuta. The Ministry of Education is directed to postpone the dates of reopening of all schools in the country for the second term until further notice.
magega y'ekisukuru gosie koni gomurebwense William Samuel Ruto atebire ekisukuru nkiri koguru goikase ngaki etamanyereri abaibori bono tigara n'abana baino goika mu barende nkirendete iyo akitwara gusaba barayi baito especially omweshimi wito bono oregeti tokumusaba nga ebitine ebingaratiga competition yenyingaratiga aira nega igasa abantu baito tigasi yase nyinge na magendro toganete abamenye kurwa se wodi y'icundi bamochiri omwe musiyo obaso tabaikirania magendro ne monokorosi wa kuboraro ase chinsemo ao wenye mmekuja hapa nyinyi wote, naomba mtukumbuke kwa maombi na tunaomba msamaha sana kupitia wenye wamebaki. Haki kweni ya mwisho kuona kaburi kwa ile bomba, na muache kama ndugu zangu na wao wakwe na familia. Baba yangu atamukwe na yeye akwe kwa bomba. Nimeshukuru sana. abana jintakana batana noyo mukuru wa se wodi ya nyakoembirero bare maega yangina kukumwa ko etaisaniga kembo Jumapili no muntu kumwitira nyomba mwayangi babubunie gose abana abunigo baganiriyo boene bwabo kwango igwa asa yomonenda mange saranso ikebono twemenya century yobekiranense mo yabono margoba iretera nenchenkuru kwa Vincent Onyancha gochake mese mwana myeto gochaka kurwa se county ya Nyamira omugavana we county ya Nyamira Monsinya Ribo ni gobona nyare kubatene nimeremo abakori meremo emeronge 5 na kyanda imije county ya Nyamira yengo bwatakana buna yogotebekana ni gobere bakuri omusara century tabonete abone gotebekana ko abakori meremo embeo ase county ya Nyamira yego chinga kiyibona nyariba bereka gote yabuna abakori bande meremo 10 mo nemeronge 3 ni gobagendrete kobekwa sekerango eliko nyara kurigirene kibanyorete meremo yabo gati yabo ni batebekana buna ni go bwata masakara yo burimo ayibona agetega gakubakonya asoko nyara gokinibwe birogo ase county ya Nyamira kolengano mugavana we county ya Nyamira ni gate biruna wekira bone ga serikali ya county ya Nyamira ni go yabereke go siria 10 million nyene gutasane saton ko bwatekana naba kulimere membeo ono ro wakano chibesa asensemeyo na bande korokana gokinibwe birogo ko bwatekana batari ko bwate richikom asoko twara masakara yo bnginereria nengane gendrete komulekirwa sobime inigo chinga kicho mugavana we county ya Nyamira Monsinya Ribo atebire buna nseye tinye tatere bosyo mbacho kubwata ko roboti rwabo rwabene kubwatakana nabo kuri mirimo ase serikali ye county ya Nyamira nabo igoni gatigere gote yabuna emeronge 5 ibere na kyandabo ligo bono bate nigwe mirimo asegeka ekere kuyobotu kibogendrete abwasabande 10 ibere emeronge 4 na 3 bagendrete kurigirirwa wasobime anamona soko nyargo kinigwe birogo ase county ya Nyamira omurikito kurose county ya Nyamira nagendrete kwariga ni roboti oruo Paul Kapokara koneto nyoreke ngese kyo roboti oruo asaba watanganya wabwate fake certificates will be legal dropped by 4,800,000 lakini ala 245 when waka toye sana another 3 days kera abandi batumeka bwera leo ko bari advance my colleagues and you can also see the area as in the yes department affected Nateva department management affected nature health the water of the machine by health but the was set with children when I went there with son take care of about the class the finance and public service my church you got that and that is na gotigana y'urumoncho muri gari tukeri gani goli alengari tukone gochia ase chinyomba chidi ya choboralia anawaso konyara gocengera ali tukeri asobo sibole bwabo kubwatakana buna abaralia babere kubwatira namune chinyomba chindi akone kibunda ngwikirane baramangana gochia asabanta bonsen asali tukeri gochengerwa kiro mwaka asobo sibole bwe chinyomba choboralia niga bange andaka bagana tukomanya itukeri liya chaga tugochengerwa nabo igo na seki ligochengerwa ayunga tia mubolyo abange bagendrete kwebolya kulenda machibwa inara yaja omuliketo Miyenda negari ngon roboti rwabene igoro yengane yo asogo chengera obosibole wechinyomba chyoboralia
Wale Press Freedom Day ose obosibore bwe kinyomba kyoboraria no muroberio ochagetigwe ni kiombe kia United Nations General Assembly umutenyi oikomina kabere omwaka o 1993 ogochika kwa rwete ni kiombe kia UNESCO okorekanete ase omochie o Namibia wide omwaka o 1991 no moyiga owareganitigwe erio komorekera omochango bwa bararia kwenekia omagenderero na demokrasia ngwikiranigwere ase ensemo ya Afrika. Ritukeri nigo rigochengerwa n'abarikia mangana chitariki isato omotienyi ogatato kera omwaka. Nigo riachengeretwe ritangani pi chitariki isato chomotienyi ogatato omwaka o 1991 ase ekerenga kiae kiarenge obuya bogotwara obosibore bw'abarikia mangana na kobachengera abariki bari basiriti amagimabo kero bare emeremo. Ninde nomogoko asenye ncho nigo toko batogochengera rituko ryobosibore bw'ikinyomba cyoboraria ense engima. Ritukeri anene mono no kwenyura abarikia mangana na koba esiko yabo. Abararia na manga bagwikirane gekogera ayuno murigiri kobarinka ngone kiturina twatukira mangana na twakumanyiria bunga ekarata byonse ranyarwo ikera no tubate ensemble mitandao social media nero bitangano wakambia mono uchiase abarigiriria bonsi begetasini yitu tonchite kya Ndizi TV eria kabere no wakirambia mono asabarare bari bagwetuma segeti igaria na bari abange bari magaye kamera batari kororeka nesa matuka mange likini wakora egasi kororeka. Wanahabari pia tunapoendelea kuhakikisha kwamba mtazamaji anapata habari hizi tukumbuke pia kwamba maisha yetu ni ya muhimu zaidi. Tusijitolee kupata habari ya sasa lakini tukapoteza maisha. Asa marieta ni gongo rukulide mose igongo karama na egetaseni kya Ndizi TV na toko bakira mbia mana media so kunyura abantu obwato barema na abo ni gabo ni mburege ndete gutwa etoko nyo toko akira media mbia mana so kunyura abantu abo bwato barema elinde elio kubaitona nga kibagenderete na nkayibare ikiagera spani gachimbo embora nigegenderete gutwerie ererende na asege staseni yeito niyengo kora state department ya sign language korora ali bagwetera ekero bare ase emeremo yabo kwenekia mbabwate obusiboro bwabo no borendi obuya na kubanyura abarikia mangana bari basiriti amagimabo kero bare ase emeremo kinyomba cyoboraria nigo chikwenekia abantongo nyora bare amangana maya kobasemia kobagokia igontegete kuburia abana inchi bonsi kubwatira namo nabo bisabo borendi koenekia ng'umuriki andonsi esale nairo bosibore bwaye bwogokora emeremo yaye kiageregasi y'omuriki no kumanyia abantu kirikia bereke kogenderera gose kirikia bereke kokorekana kurwasi chinsemo ao ase kerenga gyokogera ebinyoro byaito chinsemo kirito kurwa kigenderere gokora buya nabo gokorenta magenderera se chinsemo chito kwenekia demokrasia ngwikiranigwere amo na gosemia abantu komenya nubwamate obuya abararia nigo bagwetera ebitango ebinge ebibikogera tibagwikeria amagani abo. Akere mbrenda tugutwa nigo kinyomba kinyinge cyoboraria kitabwati okobwakoria gokwene kinga ngoikirani bari abararia baikirane kubwati amangana yo intubuna abararia ntoraba tokwegwa obosibori bori kobeka mangana asembeo obuneganire kereko okoligereria nga kinga kikinyinge atwarore abararia bakounererigwa ase emesangerekana ao ngonyorore nga abararia bange babere bagwa kwa kitiagas mbarororo konyoranga ebintu biri bagutumika sensemo yoboraria kwa lenga biko bunwa gukwana n'abararia ao nigo basaba eserikali anene mono kurigereria amaganio y'abararia na kwenekia nkonyora bare uburendi obuya kero bare asemeremo tiga ntebe nga gusentebye security agencies gusaba abantu buburendi abasikali nonde bwensi orange no muriki nga rero iga TV yaise kulima gusere dese kulima na bora cyandike sana tiga to support abariki omusikale kare kwa rero muriki mokonye ikiagera mambye kare ku numusara na serikali muriki onero goja kuriya gukwanire na ende tigante ebyombe bya media council nga tafadhali ka kikamuranche ruwanerera obusibori bwa bariki nigo togoteba buna tiganya saya ganda gotolenda nangati ndio tokore meremega itesiko gaiga aba rendi osaba askari na bantu bali bantu babwate security agencies bamekishuwa nganga twabali ngunga protection kinga kitoko na story kire very sensitive roroko rwagusi ronga semo ya gesiasa kuri myaka ya maega twatwarire kiguru ao kya gesiasa ntwanje gutwara riogiri mwase kegetambe igasemeri y'abana siasa banyareko bajabune nsemo y'abarari wikama riogionsi agesiasa rasoko rwagusi anyareko bagakoigweka ukwariganiria oroboti oroiga inchenkuru kwa Assam miyenda
Gotigana noroboti rumbya muno murikito sami yenda haso kurwaligania senchera yoboye kirano gotigara samangana rengete ogochengero bosibole wechinyomba choborarya ni gobono chinga kiechyo omunogali we county Nyamira enokuokero anyarra goto chinyomba choborarya ane mona so kunyara gwekirani no kuyachunchuga mangana kero bakanyora nakone kibunango ikirara abantu bozi ya senchera bweneten ni gochenga kiechya nyarre koboli ya chinyomba choboraro kendra gotoro bosibole bwabo eliko ene kibunango tabara mangana senchera bweneten ane mona Nyabanto kero chinga kichiri yako nyara kawateka. I'm very happy to be part of you today, and I want to apologize that it happened this day came in between when I had very serious engagements today. Not being a Friday, musician mingi, we had friends who were colleagues and they asked us to stand in with them because of this day. I want to appreciate you for finding time, and I'm impressed that last time you kept the promise that you were going to come to Nyamira, and you have come today. So nichukue fursa hii kuambia karibu Nyamira. Number two, thank you for finding that time to engage in social activities and carry the agenda of this great day. Let us conserve our environment. That's a good gesture, especially this moment we are experiencing very heavy rains. And it's that time again we have been challenged to go back and rethink on what we need to do so that we can safeguard our environment. So I want to appreciate you, though I missed this great opportunity of sharing with you the field and sharing the meal. But I want to be convinced in me that all of you have enjoyed the day, because I can see from your faces that this is a good thing and a good show. Na kira yubaga gendreten sema yelichi koni go yarroka ne gotoga chinyombo choborarya ana maraso kunyara kubwate machika century bwanete yenkero kiriya bagwikirania emero biryabo yakirali tuko oyobongo gokwana igore yangane yeno mwakile Wilkins ochoki oyibono bereka okwanira ngane yo okona kurwa service yaye imeyo mu chobo songa igase county ya Kisten nigato chinyombo choborarya so kubwaterana na kone kibuna nkonyara bale kumanyia abamenyi bechinsem aliyago korekana century bwanete anemonekero wakayekirania kubwatia amachikalia atakeire. There we are celebrating the World Press Freedom Day, or celebrate our friends in the media. Oega siengiyaba okora kuna kumanyete media. Do bono ega achira a lot of into the digital space. Media ngo korere ga siengiya sana. Ongo se miera banto ngoto te viere osase ke songo ngoto informuere enkikia beire because in sachinde bile media ndo kumanya kuna bona machaya ago trend bona ganga kaye kering kikia beire ko enlighten ya banto media freedom sachinde kuna likale tu amanyete karo especially karo moya ngoro likale kabla no yene katibe tetaraba media really used to have freedom of the media nja bete limited nja cha egaikera segete media had a lot of freedom pakansa chinde abantu bale gotebanga media ya Kenya nere one of the freest yani nere bwate obusibore obonena ase chi media chonspi tubwate ensengima abasani bane bosenonye media na rajuzi one of the TV stations yagotebanga ya very profile being a television support one of the leaders so that for me media ne when they cover objective of course it is na ino ndegwensi ora aggrieved na media na wenda de kogenda koti ache kuna nchange ga siante vinga Ndizi TV yangose I'll gladly go likalirube on Ndizi TV te go apologize because ichi kondi kudu teli baganga ekaro media ya report libobe ne wenda de go sago kwabera onye te ko report na batoko genda koti them freedom they need to be asege songo tokoro kanga fearless mbao bonde bwansi mbao bwa consequences bakolereke maene baba asege songo egendo kelitokoro kanga mobe na gotigana yubono moncho murigiria sorobo chiro we cyane kerageni gobono omugaka yomo bumakaye getwa
abaka kongenterwa nyomba mwaye iki yatiri tukare Jumapili ase kenyero kia nyahore osase kenyore kamo kegotoka ase ward ya Nyakoi imeje county ya Kisin nyagosirani gatobekana buna abantu bamochereta senkayaye abantu bata oseni gatobekana buna nekegera abantu bamochereta na kunyara kumuita engana na boikira boni gegendrete gokorerwa obutuki bwime negolito kulia lero moyega boko mwene obako korekana ase ensemeli ya Kyoge kolengana abana baye batano no yomo obono bali chintakana nigobagania serikali kana kibuna nkomukerege tambukiro kya bwango eliko nyara gokoro obutuki bwime kubwatakana gakaro kyo itwa giata tomwabo oyeteretu nyomba mwaye litukire Jumapili wiki ya etam nigochinga kiecho abantu aho baikirana sensemeyo gati yabo na barayibekirana ngamono mu MCB ward ya Nyakoi oyonyara kubolia ensemeli yo korobutuki kone kibuna nkwango yere egakolekyo asobwango nigo omojego yose nigo mosachu yabetaka goiterwa se kenyero kia Nyahero ekimono kegotoka se ward ya Nyakoi asenchera yobo tutukano negochinga kiechi gotebekana buna nigo mongino yanera abetaka usiruma bwayo mwako eta asebona abana abo batigayire boka kubwatekana na iseko nyara gusiruma bwaye ngasinchera cyobo tutukano bare abekira nabo igonga mona bazuo yo kulikero kyobo jumbe amuse kulikero kyobo MC amo na barayibande negochinga kiechi umugambi bwense yo ataberuna engani na ikikomulekerwa sobo imeno ndebwensi orato ekanama mocho anyime kurege tambo kerege tindi kubwatekana no kugosira akumugako yo oyibono goikraboni getramanyekana boikranu ningobete ga kumuitera inyomba mwaye ekrokrio botuki boime ogendrete kubwatekana negekolekyo yakolekana lituko lya Jumapili yaita Francis Mutalimatieka nigainegwa lituko lya lero moyo kolekana sensemelia ya Kyoge. Serikali yasongatawata leave no stone untouched samangana ya Francis Ria kabere kobuate inana muntu nana lindo ya usbina muntu chi avenues nechi nyingitire totura ni ya muntu ina mechando mune ito chakaro na kuwata mangana na muntu mangana dos fata naro ntoro wisi naona mumsienaro abagaka wambaro every abaimbaro abakunguna basacha amubwate chikorera the like we condemn in the strongest terms possible amangana ya bete ngata ko batebiga because I've been in touch with the DCC Kisi asamangana ya bete uriole nyanchwalia the sub-county police commander Kisi na the DCI Kisi investigation are going on nko baaswa na ki very soon you will see results ntumai tunatoka nyugata ikiara umuntu yoitete motari bado noare noni tuntoli safe wherever we are muntu yole safe bona because that person after waita motari ntumai tingaji waita nande yetu yenenga oyo kobetereria totoka njira neri na bago kutoka. Nashukuru sana wenye wametoka sehemu mbalimbali kukuja kutusaidia kuomboleza. Tunajua tumebaki na gapu kubwa sana ya mama na ya baba. But tunashukuru mama, wazazi wote wametuacha kama tumekuwa wakubwa, hawakutuachia mtoto wa kunyonya. Hapo ndio tungekuwa na machungu zaidi, lakini bado tuko na mauchungu. Wenye mmekuja hapa nyinyi wote, naomba mtukumbuke kwa maombi na tunaomba msamaha sana kupitia wenye wamebaki. Haki ikweni ya mwisho kuona kaburi kwa ile bomba, na muache kama ndugu zangu na wao wakwe na familia. Baba yangu atamukwe na yeye akwe kwa bomba. Nimeshukuru sana. Na gotigana yuno mwancho mureke ombekeria kirgerete amangana yo bosombi bw'ekibara kimanyikate buna NTS ne yachakira kusangirira birengere byabo igoro yekigali cyo gutumeka ko imukemizigo kurense memo cya sensemenden abayigo bono kigali cyo gutumekwa kiki skuru asoko nyara go ikerania emeroberi etarengeti ki skuru kolengane kyombe kino gyate birwa ngati amachikago kikobeko bunenkire mu yoko nyara ko yeninse okomentekana kumibasakano hiyarokane komentekana omayigo yuri tukoliaro no ikerano mona bwatani bunenkire mu yoko liga kinchira baranyari ko yeninse amangana rengeti basakano yarokane komenta mono asamatuko abwangoiga
And today we are here in Kisii, and we are discussing two regulations, the school transport regulation and the heavy commercial regulations. So under the heavy commercial regulations, there are few issues that we've proposed under the regulations. And one of them is the licensing of the operators and the licensing of the vehicles, the heavy commercial vehicles. The other safety issues that we've been able to address is the under-ride protective device that is providing when there is a small vehicle that is driving behind a trailer or a heavy commercial vehicle, and also the reflective reflective material that is supposed to enhance the visibility of the tracks. So that is about the heavy commercial. And also the issue of the towing for those stalled trucks on our roads, so that we avoid them colliding or other road users colliding with them. And those are the main issues. Under the school transport regulations, we've also been able to introduce the school license, the school operator license, and also the vehicle license. We call them the road service license under the regulation. Then the issue of the vehicles that this rule will apply to those operators, the school vehicles, the school transport operators, and also now there is the introduction of a NAM that is ensuring the safety of the children. Na gotikana yo amenye kurwa sensemeri iye kenyerokia bomware kimonokia gotoka se wodi ya tabaka imeye bunge ya South Mugrango ni gobarokane ko mucyo mu MCA bwensemejon eyengo bwatekana ne bara ibono yali mwa sensemeyo eyibagote abuna nigo yarokane go sarigati ebintu byabo kolengana na amenye bensemeyo ni gobate biro mago yo gotware nkwana yabe ngo se public participation nigo bayigwana ne tekerengo kibara na bayiko enchereyo asebone tawetan asgona bagote abuna ni genchere ibono yarokane go etani na go sari ebintu go etani chibuti nyenenso korwa bare gento bate bino ya sarigati yemeri byabo asensemeyo nigo chinga kichibaga niyo mu MCA bwe yukonya wesoke na kubairira sobwagare nasigia kaganda maminchano kogani kwabo abanyamaga yo isaransa na kumurekerana kibare yabonete koremwa senseme yubuna tokumanyuba oroboti urwa century yo bwekera no muri kito mirreda momanyi abamenyi kurwa ase kenyorokia bumware imeye wodi ya tabaka ebunge ya South Mugrango nigo besokirie enga kibagendete kurira hasara eyubanyora gwetera asukule magwepara asensemeyo asekolengana barbo ensemeye mo nigo yaunererigwa asukulemwa okwo yirete barbo konyora hasara buna bagaka kurwa asensemeyo bakwerera bano bayimukire bali barwete njera na na wabwate punishment yan abana omwange mwata abone bar affected omwake disturbance ebintu ebisali yimete yanko yirwise nyombere mayaga nyane nyombere igo yakire paka ansali etwawe beto kamanya gotiga mbata gitogotiga ngosali balenge sana ikikiabeire igo tuamanyete ngepara gekolemwa ere munekena no kugania buna tuatebetu lakini beona yaonchukire yabeire igo yachakire go punish kobanga no kurusia abantu banduburo egora na musa kuligereri epara tuatebetu onye ni sasa tutendene kana mokoranga igere ne highway lakini tutoliwa tanga kere wa highway gombo lakini mechando ne lianga ago sali woko na kwabeire abantu nonye nabantu mbairi libagali okurusia ibintu byabo basuki bona naende kerere mire like kurua sejakere tina se gokorera emechando ere mengene lianga igo bale kule menseme yemo egoroka ngamba bete influenced nabantu kete bali babugate chinjere cyo kwenyara muroje boniga chimbago chisariri iko chisariri keregento emetege buturani libakanyona mwina kwa utaya mwanya okibesa abutule mete ya ngora manya konyoni bono mete to kunyara konyoni ka ebira gitege sari tumo nonya bagokerete amagenderera yoni go batebire abisiyo mo MCN igo yagenda mamichano kuigwana kwabo igoro yo kwena no gwechifiti chirenganaine asokorosia epare yo tunto kaneti amangana je parateremo ane tutageta magendere parere ete dintonyora stogwita lakini nkare public participation ya kole tuga igo tuatebete ege bantu batanjete nga chimita chikurugu ninyene nusu kuchiali na kuchimati nyene nusu toganchirana tukamya gwanchana nge pari manye ko rumwe ese standard ye pari e pari ire kubonga kya yake sana etawa ndiye go salie binte kesa kuikiga ubo mane boto kingaki kero muntu nusa kupima kuranda uchia na tupime pare kogenda pakonyora abande bagoteiri abande baga rengale nkike kogera
onye nabwate mufuko paranji nabona kuigorwa tambe ekila kitoko bolinga lende umwati minyo lyo kita nande tukamwereza nto abanyana turoche umuntu oromire nande de karwe to bulimo nande akuru mumono usekete twakobeka katika tiri yaye kuya tebete kiro muntu tonyo bora butogende nigo barule okugania kwa bogo cha ase omo MC wenseme yo Jim Kenyanya ocha wesokia na kubaika ange iliogo cha kuiranelia amabulio abo engaki abange barolekane gutwara ebirengeranyo ebinge kolengana no kulemwa wepale yo osaba weito tigachi mwara muna cha aichara bieka alige dande ko itanya gochaga alige mne ntebisa liriga abwati paka mate enchere kale sabana chinta kana bo mwange buna baunire na babugo sali ugochie sema yabo na simba bwana bana mbabwa timonto gocha esali bata bati monto kobegera bana no bakirete serikali etokonye na mutimi kwenda mwatiminyo lyo lengo no twalinga paka malieta ntwaliete acha tebe kitwalike tingankere kieke na kieke useneki bone pale ri twaje twatenga tikogendera kulimwa twalimire mutara matale mone sana ntutagitiete paka omwe musia chegaiga tomotebi tumuburinga ngaki apakiti kulime pale na ba wetu kunyire migisa kunende kusali bintu byabantu ngoripotelea igetaseni kya Ndizi TV elitaliane Mildred Momanyi Biamuno mulikito Mildred Momanya sorobochurwa senchere jo boikirano gotigana yono moncho muligire to mulikira samangana lengete chisemi ni gobono abayiboli bagendrete ko semi go ene kibuna golenda bara bana babo chinga kichi gabalesikana boge kare kiri mbure nyinge agendrete ko ene kiwase chinsemu ukona litukolera kuroso munyaga bwa matanga yomo omo musebwe godi yanyaka Cosmas yage nigaberga ko boli gati abayiboli bali batoro chibasari chiaba muna bana babo ko ene kibuna ngotara bare chiabisi chiaba MC ane mona service yaye liko ene kibuna nkorusi bali chibasari chioro unanchere mu yokonyara gosira abana anemono asensemeli chisemi anemona se wodiga yanyakoye cyakinjiti gatobisi yanali kira around 70 checks chitaroyiwa onde once people apply te baze usaga apply ro mwana ntakana ache to chekire te ya to mwa cheki mwana kaleki agende school nero abana banyakoye wodi banyora chicheki bakwende school kubabisiane ebara abana 1162 iwonye wa apply de base tabatali nchuwali tokwa cheki umwana wa school na gati amenyi kurwase wodi ya ichuni niko na barokane kwe murungania ogotekerani kwa magendra sensemejo anemona ekerekeli mbure nyinge gendrete ko ne ko torosi wo ko bararo aho sistaracha gati emechande gendrete ko bwaterania yenege tambo kurge kirangati ya barai amona amenyi kuransemejo go chaka umurubrio obwe korose sistaracha sensemejo ngo chinga kechwanya reko bolio mwemsebo godi yo ko ne kubunangwe sokyale wekirania magendra sensemejo na gobeken sema mangana lengete siasa nengena ba ko ikiri mona tebuna gatie binte binga ngo bya rakani gotikara maiga ase wodi yo ya ichuni buna tokumanyigwa no mulikito Mildred Momanyi egati yabamenye kurwa ase kinyoro kya Burangi imeyewadi ya ichuni ebunge ya Nyalibali Masaba ni gobeso kyana kwa gacha edaraja iyo yabeire omuchando ase gikabono bakoragwa na Felix Ogaro oyoborete ekerogo kyobo MCA asensemeyo ase akire serikali mbya asogosukia mutwe okoigoro gwechiskuru ase kolengana nere nigo yarenge gochakoba omuchando aborokiwa kwambuka gocha ase skuru enga kiedaraje yo ebwetete eskuru yo boroso ya Kenyerere amona masege yabeirege kugwa asegeka rero na achira ase gatende kebepi edaracha konyete yoga bune mbura ya tureiga no nyambono to wake president mbiamo no wetoro mwasiri machogu aso extend okoguru wetskuru ase wikeyam nare korenga ringa rero ngayo sabana bito barocho gweta bare gweta aga iga machare utoka bairire naro basiri yanda liana ne lyabantu ba minto liga to gotigo bokongo bocho ko bangiche ndangire abantu ba minto buna bachire iga nchene mete bachene nyundo bachene mesumari abandi bachire na magogo biyande na rianda atatu korosie tarache ene tarache ito ya gatatu dote titora abantu ba minta se bindebyo bike tochikoranga twasiria magima epare yoka terigueteka epare yo connect school ya Karoka primary ya connect kanisa ya Catholic ya Ori family ya connect school ya Amasege secondary ya connect school ya Amasege primary ya connect Amasege SDA yamanya connect residents ba gaiga you can imagine abantu abago sumboka ogweta gaiga onye mburege gotu gaiga mbagweta
abamenye nigo bakwanira igatie mechandeli babeire bagwetera ase bamocha abarai bensemeyo ase ogutabanyora ase nsemo yepaliyo amatuka mange kirori cya kipikipiki ari gwete skurume tukaja tukakana tukateba nga binte bimpi basiko baboiga tikaturikia magogo ntutu katokerigeria ne kanisa neraria ekanisa ya sinyire kese njufata atari kuikaga iga fato abaire pakata igo chago tumo catechist abana baito na bono ige mbura ya chakire gotonto matis pacha gwetera baende skuru ipale nene tebo ntiko bekwa magogo muno mwana utangira gotokonya bwanjira otokonyire nandi mna twanjira otokonyire iga ntubu ati murayo ndo uja gotokonya ntubu atabangi aki ayebu kiri siocha ngayoga akari muna bono to chandege teiga baninto igo kona kobwati amugaka simba simba ni ga kore gasi yaye anaye gasi ya kwa twagachorete ewodi toyo bono gwachire pi bono na kimoro tutagokora agende pi baleye yatwa romo chando tanya koyerosi astwa machoreta kore goikira bono tarayekora twanyo romo msio ito achorete wesona nili asekere bikundi asokorwanino eno abanyari bari na impeachment na asoko swana na mpaka se boda stage jeto chospi chejuni ward igona ari kumusabaiga ase chinga kecho nigo baboria omo MC bwensemeyo Wycliffe Siocha wesokiana kubaroseria epaleyo eligokonya obosombi enga kichukuru chire ase epaleyo chirache koigorwa abona ari gusabanga abarai baito tusabo mweshimi woito arengereria abantu aba achakora magendo atige bitina atige competition n'abarai bande amangana y'abana nchi batabiriye impeachment ari araya tiga achega igaika abantu aba mintange egento tutagete boniga omwana nchi abarari motwe mwana nchi abarari abe motu mwana nchi naro gutanga nto abarai to abarari twaba maega reporter igetaseni Kiandizi TV Italiane Mildred Momanyi Manya sorobote rwa centre yoboyekera no moncho muligero ngotigana nayo tomurekera mangana renge tokogoro wochi school ekero kirimbere nyinge genda takone kiwa chinsemu aiga sense ya Kenya abantu konyara kosombwa na macho kubwatikana ne toigona sinye chinsemu chinda abantu konyara kwanyo kirwane liroba ni gobono wizara yechiseme yabereka ko ugo chika kurwa sumure bwense William Samoei Ruto kone kibuna okogoro wochi school nkonyara kolikote ni gwago ikasenga ki etamanyerire umure bwense ni gekerana engane yo asekrenga buna ni gabantu bange barokane go cyane kubwatikana ne muriye egento abereko kubanyare kolinda magima yabana ekero bakono cyskuru egento anyara gucika bone wizare yo kone kibuna gotenanire kugoro wochi skuru ekibono kire igurwe engaki etamanyerere goikana inde wizare yabereke koralia boya inchi skuru kira igurwe egento kerera bayibuli gotikana nabana babo bose abayibuli babuli ko bana abana baba chinka cyabo oikaba barariri bose oikaba barariri boya in skuru chigo igurwa iyo engaki etamanyerere. Our country must act decisively and swiftly to mitigate the devastating impacts of the present crisis and protect life and property. The loss of human life, displacement of people, and destruction of property has been most profound within fragile ecosystems on which the government has taken the following steps. The Ministry of Education is directed to postpone the dates of reopening of all schools in the country for the second term until further notice. Go tigara sense merengete toigona boigone mbre nyingen abantu balemenya tangene chindo cyane mone mu county ya Nairobi ni gobenyo rasabe mambya rero ko bwatikana ne getambukiro ya serikali cyo cyaka gutagura chinyomba cyonsi ekire ange ne chindoche imeje county ya Nairobi gati amenye ni go batubere bunani go banyara chinyomba cyabo kigutaboru wabatamanyire yose batari north and yonse egonto kyarokana ko bageke mono sense million na boni go chombe cyatagura no gotika abantu bagenda to gucandika mono yeno go chika ko sense media serikali buna abantu bali barangane chindoche kwa nikina kumwanya bare eriko nyara wetanga
kurwa se togos kunyara gosombo na machen chinyombe chiata utokolia lero ngamune chinse mo chirichi yakia Mike nse mo chamadara mo chinse mo chinden abo asegati ya menyi baroka na kwe murunga ni mono asege kolekyum omarebu kyama kya ODM rera morodinga niga amoche serikali azogumukire tambukiro kyo gutagora chinyombe chia menya senseme ijyo bataba manyetin na gote yabuna nigo bagotagora chinyombe che eriyo ekarabanyora se bakobahira egento murebu kyama kenyara ga komoche serikali asogotagora menyi benseme chinyomba batawara baira asabwente koba maiga yo gutagora chinyombe chia seri tukolia ro gutagora ko wachaka emambi ya rero. Onchumura kumanya gobune biro byabere biko butoka nyirabono horoboti to cyo kumanya chikora gatinza to ngamono gotyen gokuri kwa abateneri bensemeri ya KDF obono baba choro no murai wenso moncho murigirya magajo gosira kwa yo Francis Ogola igobono gati abarayibanya reko ire biro gasensemi batiani wali tukolia rero oroboti rukubwatka nechinsa nigona manyi gobono tranchinsa to chabono botukon ekerekere bono ruwariganiwe na Ivarini Osero runo chikoronyora asebiro bitariye bitambe kurende bono wikirabuno ngo yakero musumuri moncho murigirya mangana magia senchere yo boikirano tomeranisa tutogendere gosanga so boigonyora bono botukubwalera ntokagirete ko chikumutwaro mu bunge kutucha cha South Anton Kibagendi igobono tuchukumanya mange karekerane SMS cyamangana mayobo tukubwalera egesero ijuma byemona sore tobwatera naso bwamo nyino ntogotora chigoso ya sema rgoba yabono kubwatekana ne bitango bitali konyara go tange ko tobwatera ne rwetera somo no wimenyeriyo igakuru kwa Lydia Mose ekerekeri petena ne mukira ayana gichibi chamuli washinyorere nasenchere bwana tasemeliye mtandao Facebook Ndizi TV News Digital abagwana semeli ya YouTube na ruguna Ndizi TV News tobase kwebase website zo no butambe chinsemera ngibera nenye una www.ndizitv.net tomirana isato litirana nchon kuru kwa Vincent Onyancha.